Puithiam hnaṭuannak a tumpi 10. Nadab le Abihu sualnak. Aaron ih fapa Nadab le Abihu in meiling lakah thirkheng an lak veve ih meiling an ret ih rimhmui an pa ih hnuah Bawipa ih hnenah an pek. Asinain hi meisa cu a thiang lo a si, ziangahtile annih ih tuah dingah Bawipa ih thupekmi a si lo. Hmakhatte ah Bawipa ih hmai ihsin meisa alh a suak ih meisa cun a kang hai ih an thi. Cutikah Moses in Aaron hnenah, Bawipa in ka hna a ṭuantu hmuahhmuah in ka thianghlimnak an upat pei. Ka miphun pawl hnenah ka huham ka langter ding, a ti tikah a ti duhnak cu himi sokhaw a si, a ti. Sikhalsehla Aaron cu zianghman a tong lo. Cutikah Moses in Aaron ih paseu Uzzi ih fapa Mishael le Elzafan a ko ih, Ra uhla nan unau ruak pawl hi puanthlam thianghlim ihsin lak uhla riahnak lengah va ret uh, tiah a ti. A ti vek cun an ra ih ruak pawl cu an hnipuan in an kaih ih Moses ih thupek bangtuk in riahnak lengah an ret. Cutikah Moses in Aaron le Aaron ih fapa Eleazar le Ithamar pawl hnenah, Mithi ngai tahratin nan hnipuan thlek in nan sam khal hriat loin um hlah uh. Nan sam tla nan hriat lo ih nan hnipuan nan tlek a si ahcun nan thi ding ih Bawipa cu Israel miphun zate parah a thin a heng ding. Sikhalsehla Bawipa ih tlentermi meisa in a kangtami mithi pawl hi nan phunpi Israel midang pawl cun an ngai thei ding. Puanthlam sangka ihsin suak hlah uh, nan suak ahcun nan thi tengteng ding, ziangahtile Bawipa ih hriakculhnak siti thawn thianghlimtermi nan si zo, tiah a ti. Moses ih sim vek cun an tuah. Puithiam pawl hrangah daan. Bawipa in Aaron hnenah, Sabitti siseh, zu siseh, in tahratin ka umnak puanthlam sungah nanmah le nan fapa pawl nan lut lo pei, nan lut asile nan thi ding. Hi daan cu nan tefa hmuahhmuah in an thlun pei. Bawipa ih ta a simi le senpi ih hmangtlang dingmi thil pawl cu nan thleidan thiam a ṭul a si. Thil thiang le thil thiang lo khal nan thleih thiam a ṭul a si. Moses hnen ihsin ka lo pekmi daan hmuahhmuah cu Israel mi pawl nan zirh thluh pei, a ti. Moses in Aaron le a nung laimi a fapa pahnih Eleazar le Ithamar hnenah, Bawipa hnen ih pekmi rawl sung ihsin a tangmi thlairawl thawinak cu lak uhla, cumi cun thilnu tel lo sang tuah in biakṭheng kiangah ei uh, ziangahtile himi cu a thiang zetmi thawinak a si. Hmun thianghlim sungah ei uh, Bawipa hnen ih pekmi rawl sung ihsin nanmah le nan fapa pawl ih covo a si. Himi cu Bawipa in ka hnen ih thu i pekmi a si. Asinain nanmah le nan sungkhat pawl cun puithiam pawl hrangih Bawipa hnenah a hleice ih pekmi pawl, a kawng le a ir cu nan ei thei ding. Cumi cu a thiangnak hmunah nan ei pei. Israel mi pawl in remnak thawinak an pekmi sung ihsin nanmah le nan tefa pawl covo ah himi cu an pek zo a si. Bawipa hnenah thawinak an tuah ih a thau pawl tla an pek tikcu ah a kawng le a ir cu a hleice ih pekmi ah an rak keng pei. Bawipa ih thupekmi bangtuk in hi nan covo pawl cu nanmah le nan tefa pawl in a kumkhua in nan co ding a si, tiah a ti. Sualthlah thawinak ding hrang timi methu cu Moses in a sut tikah meisa in an ur zo ti kha a thei. Cutikah Aaron ih fapa pahnih Eleazar le Ithamar parah Moses cu a thin a heng ngaingai ih, "Ziangah so sualthlah thawinak sa cu hmun thiang sungah nan ei lo? Israel miphun an sualthlahnak hrangah Bawipa in nan ei dingah a lo pek zomi a si ih a thianghlim zetmi a si. A thisen cu puanthlam thianghlim sung ih kengmi a si lo hrangah ka lo sim cia vekin hi thawinak sa cu hmun thianghlim ih nan ei ding hrimhrim a si," tiah napi in a kawk hai. Aaron in Israel mi pawl in tuihsan ah Bawipa ih hnenah an sualthlah thawinak le an mei-ur thawinak pawl an pe zo. Ka parah hi vek thusia a thleng lai ah hin sualthlah thawinak sa cu kei in ka rak ei ningla Bawipa cu a lung a awi cuang ding maw? tiah a ti. Cumi cu Moses ih a thei tikah a lung a kim sal. Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 10.